Aguray ka. May name ka. Pag may name ka, pwede. Wala, may name. Ano gusto mo na? May name? T. I am. Rago. I am. Ano English ti baka? Ano English ti pusa? Ano English ti aso? Ano English ti ikaw? Ano English ti taytayab? Ano English ti kabayo? Ano English ti kambing? Ano English ti manok? Pag-count ka 1 to 20. 1 to 20. 1. Ala, go. 1. Ala, dahil tanan ni. Pag-count. Hindi ka. Sumarno 10. Ano sumarno 10?